Bueno amigos, aquí estamos pesando ya el parguito y con la basculita esta, y pesó lo que predijimos, más o menos 2 kilos, vean. Creo que ahí se alcanza a ver un poco. Ahí está, 2 kilitos, muy bueno. Como unos 700 gramos yo creo que pesaba ese Constantino. Y ahí está un filetito, ya vean. La jala, la verdad se ve muy bien. Todo fresco, recién sacado amigos. De hecho pues ahorita los tuvimos que matar aquí porque seguían vivos ahí donde los teníamos en el agua. Pues bueno,